Целью мероприятия стало формирование у молодежи доброжелательности, терпимости и уважения. В условиях современного общества, где порой возникают недопонимания, такие встречи становятся особенно актуальными. В рамках семинара эксперты делились своими знаниями. Они обсуждают лучшие практики взаимодействия с молодежью, а также предотвращение экстремистских проявлений, ведь устойчивость общества к радикальным идеям формируется через образование. تغن وين هزلت جزام شو إيش بوخ بير هن يالش حلق وجات تات أرح إنترنت جدو حماس تخوز خيتش تش هج وي إنترنت هج ديجدات وي مخك واقع عالم نخبو ملخش خطر جوفلو دولش. На мероприятии звучали различные мнения о том, как духовное воспитание и знание основ ислама могут помочь молодежи не совершать ошибок. Важно не только развивать религиозные основы, но и развивать критическое мышление. شو عارفين مطبوع إذا إيطاليان خليشمي إذا أنجليزي خليشمي إذا طول بس خليشمي شو ذيك هذا شو حيط أمن يقي واش طيب دولش تقوم دولش وين مرتك دولش قان صبر حديث حمد دولش حوار سنة دي أنا الآن حيط طيب حيط أمن يقي والله بس إذا حيط ذيك هذا. Илез Даурбеков подчеркивает важность знания религии и необходимость оставаться верующим как ключевой фактор для сохранения нашего народа и республики. ويحارني شو ديشا واتشو عالم سقوشو بلغوشو ودر مسني ديديز جدوجا تحمدق وي ريسبوبليك لورير اخ اجر حلقه اوي دائم بلغل دي اخات اسحم وي قيت ديز تحمدق بوسب خلط عادي على شو هلا دوجدا اجر دوخا دوجدا نعمت غلغا ساغا شي ريسبوبليك خلر ياجدو حم. В ходе диалога участники пришли к выводу, что только совместными усилиями можно создать безопасную и гармоничную среду для подрастающего поколения. Адам Гуражев, Султан Магушков, Магаз 24.